Ini kemarin tadi malam saya ngobrol dengan Nabi Khidir alaihi wasallam. Yang ke-8, mempercayai kewujudan Khidir sehingga sekarang berarti membuka pintu yang seluas-luasnya kepada ajaran sesat. Banyak ajaran sesat ni dia mengaku jumpa dengan Khidir. Oh, ni ajaran sesat saya ni telah di-endorse oleh Khidir. Sedaklah lu. Khidir ataupun Khadir, dia punya nama dia. Bahkan ramai yang mendakwa menerima sesuatu ajaran yang tiada pun asas dalam Quran maupun hadis kerana mendapat ilmu laduni daripada Khidir. Direct terus kepada Khidir. Ini kemarin tadi malam saya ngobrol dengan Nabi Khidir alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hati indah rahmatan gufran. Alhamma asyidi innaka liyamarun innaka liyamafim Allah. Wa maqali inna rahmatan syir alayya mafim Allah. Alhaka liyamafim Allah. Ngeri. Apa artinya? Kalau mau terus, kalau enggak kiamat itu. Oh, kiamat. Kenapa disebut kiamat? Sekarang manusia kiamat hati, betul nggak? Kiamat hati sekarang itu tidak percaya kepada hati nurani sendiri. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka inna rahmatan laka ya mafi inna kalimah firman Allah. Bahasa benih. Mau cari siapa sekarang? Kok kamu masih sama Syekh Nawawi? Keluarga besar. Oh, ini saya sanggahnya. Saya yang meneruskan ilmu-ilmu Syekh Nawawi, ilmu-ilmu para alim ulama yang ada di Nusantara sampai seluruh dunia. Ini saya yang meneruskan. Adakah yang bisa mengarang kitab? Ada atau tidak? Tidak. Tidak. Ulama-ulama Nusantara ahli kitab. Ini saya meneruskan jejaknya para alim ulama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya kawan-kawanku semuanya? Mudah-mudahan kalian semua senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dilapangkan rezekinya, dimudahkan segala urusan dan dijauhkan daripada kesulitan. Amin amin ya rabbal alamin. Baik teman-teman semuanya, di awal video tadi kita sudah mendengar bahwa Mama Gufron ini mengaku telah berkomunikasi dengan Nabi Khidir. Namun pada kesempatan kali ini saya tidak membahas terkait dengan Mama Gufron, melainkan saya tertarik untuk membahas berkenaan dengan Nabi Khidir. Siapakah Nabi Khidir itu? Maka kalau kita membahas Nabi Khidir teringat dengan surah Al-Kahfi ayat 60 hingga ayat 68, yang mana Allah Subhanahu wa taala menginformasikan melalui ayat tersebut berkenaan dengan perjalanan Nabi Musa yang bertemu dengan sosok misterius yang itu diduga adalah Nabi Khidir. Namun Allah Subhanahu wa taala tidak menyebut di dalam ayat tersebut secara spesifik bahwa orang yang bersama Nabi Musa itu adalah Nabi Khidir, melainkan Allah Subhanahu wa taala hanya menyebut sebagai abdan min ibadina, hamba kami di antara hamba-hamba kami, yang mana sebagaimana termaktub di dalam surah Al-Kahfi ayat ke-65, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa'allamnahu min ladunna ilma, yang artinya lalu mereka bertemu dengan seorang hamba di antara hamba-hamba kami yang telah kami berikan kepadanya rahmat dari sisi kami dan yang telah kami ajarkan kepadanya ilmu dari sisi kami. Bagaimana kita tahu bahwa abdan yang dimaksud di situ adalah Nabi Khidir? Maka kita dapat mengetahui melalui tafsiran daripada Ibnu Katsir, yang mana Ibnu Katsir menjelaskan bahwa hamba yang dimaksud di dalam ayat tersebut adalah Nabi Khidir. Namun Nabi Khidir ini bukanlah nama, melainkan hanya gelar. Nama asli daripada Nabi Khidir adalah Balya ibni Malkan, sebagaimana tafsiran Ibnu Katsir. Nah, mengapa dijuluki atau digelari sebagai Khidir? Rasulullah SAW pernah bersabda, dinamakan sebagai Khidir itu sebabnya ketika ia duduk dengan menggunakan pakaian dari bulu unta yang berwarna putih, kemudian jika kain itu digoyang-goyangkan, maka di bawahnya akan tampak berwarna hijau. Maka dari sinilah gelar Khidir itu dibuat.
Nah, sekarang yang menjadi soalan, adakah Nabi Khidir ini masih hidup? Sebab Nabi Khidir ini merupakan nabi yang keberadaannya masih menjadi kontroversial di kalangan umat muslim. Sebab ada beberapa pendapat yang mengatakan bahwa Nabi Khidir ini masih hidup. Bahkan ada beberapa ulama yang menyatakan bahwa Nabi Khidir ini hidup hingga hari kiamat. Namun jika kita mengacu kepada Al-Quran, maka sudah jelas pendapat-pendapat yang mengatakan bahwa Nabi Khidir ini masih hidup akan terbantahkan, sebagaimana Allah Subhanahu wa taala yang telah menyatakan di dalam firman-Nya pada surah Al-Anbiya ayat ke-34, "Wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun." Yang artinya, kami tidak menjadikan keabadian bagi seseorang manusia pun sebelum Nabi Muhammad. Maka jika engkau wafat, apakah mereka akan kekal? Jadi menurut Syekh Hamid Ahmad At-Thahir Al-Bashuni dalam buku kisah-kisah dalam Al-Quran, ayat tersebut merupakan bentuk penegasan bahwa tidak ada manusia yang hidup kekal sebelum Nabi Muhammad SAW, termasuk Nabi Khidir. Nah, di video kali ini kita nak menyimak ulasan daripada Ustadz Dr. Abdul Basit yang mana membahas secara komprehensif terkait dengan adakah Nabi Khidir ini masih hidup atau tidak. Oke, tanpa buang masa lagi, jom langsung kita tengok saja videonya. Maka timbul satu perbincangan para ulama. Perbincangan ini lama dah, tapi saya bawa kepada tuan-tuan di sini untuk kita faham. Iaitulah isu adakah Khidir Nabi ataupun bukan Nabi. Ana ada bincang panjang dulu di dalam tafsir tadabbur kita kepada surah Al-Kahfi. Surah Al-Kahfi, jadi ramai ulama mengatakan Khidir min rajul salih, daripada orang saleh, dan dia bukan Nabi. Satu lagi, Nabi Ilyas adakah masih hidup? Oh ya, Ada setengah orang ni kalau nak ambil pokok akan minta ke Ilyas. Kalau ada masalah apa-apa, panggil Khidir. Jadi polemik ya. Maka Imam Bukhari berdasarkan hadis ini menyatakan peliknya kepercayaan mengatakan Khidir dan Nabi Ilyas masih hidup sekarang ini. Beliau menyatakan demikian bila ditanyakan tentang adakah Khidir Nabi Khidir masih hidup. Jadi Imam Bukhari kata pelik. Dia bawa hadis ni, Nabi kata tak ada lagi lepas pada tu 100 tahun mati. Tengok dalam kitab Al-Manarul Munif. Manarul Munif. Masyhur di kalangan masyarakat kita bahawa Khidir dan Nabi Ilyas masih lagi hidup. Sampai hari ni pun orang duk panggil lagi Khidir. Kalau jumpa benda pelik-pelik atau Khidir tu. Namun hakikatnya sebenarnya ialah mereka berdua sudah pun meninggal. Kata Al-Imamul Hafidh Ibnul Jauzi, dan dalil yang menunjukkan bahawa Khidir tidak kekal di dunia ini telah wafat 4 perkara. Jadi Ibnul Jauzi bawa 4 dalil yang menunjukkan Khidir sudah wafat. Daripada Al-Quran, As-Sunnah, ijma' ulama dan para pengkaji muhaqqiqin di kalangan para ulama, dan logik akal. Mana dia bawa 4 dalil. Saya bawalah pada tuan-tuan cara ringkas. Dalil yang pertama daripada Al-Quran, wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Dan kami tidak jadikan kepada kepada manusia itu sebelum kamu Muhammad, dan kami tidak jadikan kepada seorang manusia pun sebelum kamu itu kekal. Jadi maknanya mati dah orang lain itu. Maka jika kamu mati, adakah mereka akan kekal? Surah Al-Anbiya. Jadi dia berdalil pada ayat ini, dia kata tak ada lagi dah. Dalil yang kedua daripada hadis yang kita baca tadi, hadis Abu Tufail. Juga hadis riwayat Imam Ahmad yang menyatakan kalau Nabi Musa hidup sekalipun, maka baginda wajib mengikuti Nabi SAW. Jadi bagaimana kita boleh menerima Khidir masih hidup sedangkan beliau tidak pernah bersolat jemaah Jumaat dan berjihad bersama Nabi SAW. Jadi kalau dia ada, takkanlah dia duduk diam gitu ya. Ya, betul. Sesungguhnya Nabi Isa bila turun ke bumi di akhir dunia nanti, maka baginda dengan jelas mengikut ajaran Nabi Muhammad SAW, sehingga kan baginda sanggup menjadi makmum kepada seorang laki-laki daripada umat ini
untuk menunjukkan bahawa Nabi Isa alaihissalam mengikut ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalil yang ketiga daripada logik akal, Imam Ibn Jauzi menyebut 10 logik akal untuk menguatkan pendapatnya. Kita akan sebutkan di sini sebahagiannya di samping pendapat ulama lain. Yang pertama, kalau memang Khidir masih hidup, maka umurnya begitu panjang. Adakah akal kita boleh menerima manusia boleh hidup dengan umur yang begitu panjang? Tak. Bahkan sehingga beribu-ribu tahun. Itu Mana ada ini pandangnya Ibn Jauzi. Dari sudut logik dia tetap munasabah. Panjang sangat umurnya. Yang kedua, kalau Khidir masih hidup sehingga sekarang, nascaya ia merupakan salah satu ciptaan Allah yang sangat ajaib, yang sudah tentu dicatatkan dalam Al-Quran dan Sunnah. Kalaulah Nabi Nuh yang hidup begitu lama disebut dalam Al-Quran, kenapa Nabi yang hidup lebih lama seperti Khidir bahkan sampai sekarang ini tidak disebut? Tak disebut dalam Al-Quran. Hujah yang ketiga, kalaulah makhluk yang paling dibenci oleh Allah yaitu iblis dicatatkan dalam Al-Quran di beberapa surah bahawa ia akan hidup sehingga kiamat, maka kenapa orang yang baik seperti Khidir tidak dicatatkan? Sedangkan baginda juga hidup dengan begitu lama pada pandangan mereka yang mengatakan demikian. Yang keempat, mengatakan bahawa Khidir masih hidup berarti berani bercakap, mewakili Allah Subhanahu Wa Taala tanpa ilmu. Mana nas Al-Quran yang menunjukkan Nabi Khidir masih hidup, mana hadis yang sahih yang menunjukkan demikian? Ada. Kalau ada, sudah tentu Imam Bukhari dan para ulama lain sepakat menerimanya. Di mana ke ijma' ulama yang menunjukkan bahawa Khidir masih hidup, sehingga kita naik marah jika dikatakan Khidir sudah mati. Ada setengah orang ni kalau kata Khidir mati marah. Macam mana boleh mati ni? Awak tak sampai bertabak nak jumpa dia. Yang kelima, antara asas pegangan yang dijadikan sandaran dalam anggapan Khidir masih hidup ialah cerita-cerita yang menunjukkan bahawa adanya orang yang sudah berjumpa dengan Khidir, bagaimana rupanya, tandanya dan sebagainya, sehingga mereka kenal bahawa itulah Khidir. Kita jumpa orang pelik dalam hutan, kita tahu Khidir. Macam mana awak boleh kenal dia? Mana sifat dia? Sifat Nabi kalau kita mimpi ada sifat. Kita belajar dalam kitab Syama'ilun Nabi, tapi mana sifat Khidir? Atau orang yang menyatakan demikian bercakap dusta yang tiada dalil padanya di sisi Allah Azza wa Jalla. Yang ketujuh, umat Islam dengan ijma' mengatakan kalaulah seorang laki-laki yang mengaku Nabi Khidir itu berkata bahawa beliau mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda begitu dan begini, maka hadisnya ditolak dan tidak diterima sebagai hujah dalam agama kita. Yang ke-8, mempercayai kewujudan Khidir sehingga sekarang berarti membuka pintu yang seluas-luasnya kepada ajaran sesat. Banyak ajaran sesat ni dia mengaku jumpa dengan Khidir. Ni ajaran sesat saya ni telah di-endorse oleh Khidir. Sedaklah lu Khidir ataupun Khadir, dia punya nama dia. Bahkan ramai yang mendakwa menerima sesuatu ajaran yang tiada pun asas dalam Quran maupun hadis kerana mendapat ilmu laduni daripada Khidir. Direct terus kepada Khidir. Yang ke-9, kalaulah Khidir sanggup meninggalkan Nabi Musa, seorang Nabi ulul azmi, mana mungkin baginda ingin bersama dengan si jahil yang sudah pun terkeluar daripada landasan syariat Islam yang sebenar, di mana Khidir sekarang ketika umat Islam begitu terseksa dan memerlukan bantuan. Takkan dia duduk berzikir ya? Dia tak mari tengok di Palestin Yahudi duduk ganyang orang, dia tak pergi melawak di Syria, tak pergi melawak ke Rohingya contohnya. Di mana Khidir sekarang pernahkah walau sekali Khidir menyelamatkan maruah wanita Islam yang diperkosa, dirogoh dan sebagainya? Atau tidakkah mempercayai kewujudan sekarang ini berarti menghina baginda? Jawabnya tak. Yang ke-10, kalau Khidir masih hidup, nascaya baginda orang yang paling kuat menjadi pengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda lah yang akan menghidupkan sunnah, bersolat Jumaat dan sebagainya. Beliaulah yang akan memimpin umat ini menghadapi Yahudi dan para musuh yang menghancurkan Islam. Tidakkah mempercayai kewujudan Khidir sehingga sekarang, sedangkan tiada satu pun kesan dan amalan yang baginda lakukan merupakan satu penghinaan kepada Khidir dan juga kepada pangkat kenabian itu sendiri kalau kita kata dia Nabi. Kerana inilah ada sebagian ulama menganggap bahawa tidak ada yang memulakan penyebaran Khidir masih hidup melainkan syaitan sahaja. Ini 10 sebab hujah logik yang disebut oleh siapa? Oleh Ibnu Al-Jauzi rahimahullahu ta'ala. Tuan-tuan boleh baca dalam kitab Ibnu Al-Jauzi ni, banyak kitab dia. Di antaranya kitab dia Talbis Iblis, maknanya penyelewengan ataupun belitan iblis kepada ahli-ahli ibadat. Memang dia tegur banyak perbuatan ahli-ahli ibadat di zaman dia yang menyeleweng. Jadi
Ini di antara cerita yang disebut hasil daripada perbincangan kepada hadis Abi Tufail yang dikira mati pada tahun 110. Wallahu alam. Oke, itulah ulasan daripada Ustadz Dr. Abdul Basit berkenaan dengan adakah Nabi Khidir masih hidup atau tidak. Maka kalau kita mendengar ulasan yang telah disampaikan oleh Ustadz Dr. Abdul Basit tadi, maka secara rasional kita dapat mengatakan bahwa Nabi Khidir telah wafat. Sebab ada beberapa dalil kuat yang membantah jika Nabi Khidir itu masih hidup, sebagaimana tadi yang telah disampaikan oleh Ustadz Dr. Abdul Basit mengambil pendapat daripada Imam Ibnu Al-Jauzi. Di antaranya adalah adanya dalil Al-Quran yang berbunyi bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menjadikan keabadian bagi seseorang manusia pun sebelum Nabi Muhammad SAW. Itu artinya tidak ada nabi-nabi terdahulu sebelum Nabi Muhammad yang hidup kekal hingga sampai saat ini. Artinya telah wafat semua. Kemudian yang kedua, jika Nabi Khidir itu masih hidup, artinya umur Nabi Khidir sangat panjang. Adakah akal manusia menerima seseorang yang umurnya hingga beribu-ribu tahun? Kemudian yang ketiga, jika Nabi Khidir masih hidup, tentu Nabi Khidir menjadi makhluk Allah yang paling ajaib. Tentu Allah akan mencatat, tentu Allah akan menyebut di dalam Al-Quran layaknya Nabi Nuh yang hidup sangat lama. Mengapa Nabi Khidir tidak disebutkan di dalam Al-Quran hingga sampai saat ini? Kemudian yang keempat, jika makhluk yang paling dibenci oleh Allah yaitu iblis laknatullah disebutkan di dalam Al-Quran bahwa iblis hidup hingga hari kiamat, mengapa orang baik seperti Nabi Khidir tidak disebutkan di dalam Al-Quran? Maka pendapat-pendapat ini secara rasional dapat membantah pendapat yang mengatakan bahwa Nabi Khidir masih hidup. Lalu bagaimana dengan orang-orang yang mengatakan pernah jumpa dengan Nabi Khidir dan pernah berkomunikasi dengan Nabi Khidir seperti Mama Gufron di awal video tadi? Tentu ini adalah pengakuan yang bohong, pengakuan yang dusta dan tidak dapat dipercaya. Mengapa? Pertama, jika kita menggunakan logik akal kita, bagaimana mungkin orang yang telah meninggal dapat berkomunikasi dengan orang yang masih hidup? Jika ada, ya mungkin itu orang-orang yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan telah memiliki karomah tersendiri. Kemudian yang kedua, apa dasar orang yang telah mengaku berjumpa dengan Nabi Khidir? Adakah dia tahu bagaimana rupa daripada Nabi Khidir? Adakah dia tahu bagaimana sifat dan tanda-tanda Nabi Khidir? Kalau kita mendengar ada orang yang mengaku jumpa dengan Rasulullah di dalam mimpi, bolehlah kita percaya. Sebab ada kitab yang menjelaskan, membahas terkait dengan sifat-sifat daripada Nabi Muhammad SAW. Yang mana sifat-sifat Nabi itu bisa kita lihat di dalam kitab Syama'ilul Muhammadiyah. Sedangkan Nabi Khidir tidak ada riwayat yang membahas berkenaan dengan sosok Nabi Khidir. Nah, jadi teman-teman semuanya, kesimpulan daripada pembahasan kali ini sudah sangat jelas bahwa anggapan Nabi Khidir itu masih hidup itu tertolak, dan orang-orang yang mengaku telah berjumpa dengan Nabi Khidir, telah berkomunikasi dengan Nabi Khidir, itu adalah ungkapan yang dusta dan tidak dapat dipercaya. Oke, cukup sampai di sini dulu. Mudah-mudahan bermanfaat. Kita jumpa di video-video selanjutnya. Jangan lupa untuk dukung channel ini dengan cara subscribe, like, dan komen supaya video ini terus berkembang, termotivasi untuk mengkongsikan video-video yang bermanfaat buat teman-teman semuanya. Oke, kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.